Happy New Year kwa nonse amene mwakhala mukunditsatira bwino ndi mavidiyo anga ndi nkhani zanga. Happy New Year nonse. Mu video ya msiku lero tikufuna tione Man of the Year tikabwera ku nkhani za politics potengeranso ndi Kondwani Kachamba Ngwira. Iyeyo waona kuti Man of the Year ku nkhani yokhuzana ndi politics akhale Vitumbiko Mumba. Kenaka nditaona post imeneyi mmawa wa lero ndinazifunsa funso lakuti koma kodi ndi chifukwa chani iyeyo wamutenga Vitumbiko Mumba ngati Man of the Year tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi politics. Oyo chifukwa chake ndinkachiziwa ndikale koma ndinangoona kuti bwanji inonso ndikuwuzeni kuti Vitumbiko Mumba deserve an award yokhala Man of the Year tikabwera ku nkhani ya politics, Politician of the Year pazifukwa izi. Dzina langa ndine Samavita. Happy New Year, tiyeni tikhale limodzi. If you wanna know my story, find Samavita. If you wanna know your story, find Samavita. Amala wetikuzi uzintu. Vitumbiko Mumba analowa chipani cha MCP pa July 25 mchaka cha 2023. Ndikutanthauza kuti Vitumbiko Mumba analowa MCP kuchitidwa welcome ku Nzuzo. Iyeyu ndizokuti anakalandiridwa ku Nzuzo pa 25 July mchaka cha 2023. Asanalandiridwe ku Nzuzo, iyeyo anali atazionesera kale kwa akuluakulu ku Eutini ku Nzimba kumene kuti ndi ku constituency ya kwawo. Kenaka anamutumiza kuti akalandiridwe ku Nzuzo ndipo iyeyo anapita apa panali pa 25 July mchaka cha 2023. Atalowa iyeyo anayankhula mawu amene anabweresa mafunso kwa anthu. Iyeyo anayankhula kuti dziko la Malawi likuyenereka kuganiziranso bwino kwambiri zozayika Lazarus Chakwera pa mpando wa president mchaka cha 2025 kuti azamuvoterenso kawiri. Iyeyo anayankhula mawu okuti tinawoloka Red Sea mchaka cha 2020 ndipo mu 2025 tikhala tikuwoloka River Jordan kuti tipite ku Kanani sopano. Iyeyo ankakhulupirira kuti ulendobe wa ku Kanani sitinafike koma tikuyenda ma stages angapo. Zitatero iyeyo anayankhula mawu amene amayenereka kulankhulidwa ndi nkhalakale osati munthu ngati iyeyo. Anayankhula mawu akuti monga nonse mukudziwa kuti pali andale ena amene akalowa mu ndale amakayamba kusintha makaka ena andale pongotengera ndi mmene iwo akuonera komanso mwayi akupezera. Tonse tikuyenekano kudziwa zinthu ngati izi. Posatengera zimenezo mukuyenekanso kuzindikira kuti atsogoleri onse amene tingawike m'mipando tikuyeneka kuyang'anira chitukuko basi. Iyeyo anazayankhula mawu awa ku Livingstonia. Zinthu zimenetu zimayenereka kulankhulidwa ndi akuluakulu a MCP amene analowa MCP kalekale. Tandimvesere bwino ndikuyankhula kuti iyeyo analandiridwa ku MCP mchaka cha 2023 pa 25 July. Atangolowa iyeyo zinapezekano kuti from nowhere anayamba kupasidwa maudindo ndipo pofuna kuzigulira dzina ku dziko la Malawi maudindo ake amene anakhala zinapezekano kuti mkuluyu wayamba kuvuta. Zinthu zake zina zinkamuyendera ngati mmene ankakakamiza mwenye kuti asinthe mastandards akagwiridwa kawo ka ntchito, koma akalipira anthu amene ankasunga sugar, kwakalipira anthu amene zinthu zambiri okay, tiyankhuleni chilungamo, zinthu zambiri zinkayenda bwino ngati ineyo personally ndinkamusapota mwa zinthu zina zimene ankachita. Komabe still more Vitumbiko Mumba anakwerabe pa mpando kukhala mmodzi mwa anthu odziwika kwambiri kuno ku Sadiki pamene zinapezekano kuti wayamba kukaniza zinthu zina kuti samatuluka kupita dziko la Tanzania. Nawonso dziko la Tanzania anasankha kuti okay fine, sitikufunanso kuti muzidusa m'misewu yathu kulowera mu dziko lano. Zinthu zinafika paja pa tension zokuti zinthu zinali ndi komano kuyankhula chilungamo. Zinthu zambiri zinapezekano kuti zinthu zina sizinali bwino, zina zinapezekano kuti zayamba kukonzedwa. Vitumbiko Mumba anakhala mmodzi mwa ma MP amene anali ohopedwa, amene anali opasidwa ulemu, amene anali ma MP okuti aliyense ankadziwa kuti
kuno kuli Vitumbiko Mumba. Anthu ambiri ankayang'anirapo ngati chisanzo, anthu ambiri ankadyerera maso ngati chisanzo kufikira mu nthawi imene Vitumbiko Mumbayi kunazapezeka nokuti wayamba kukhulanakhulana ndi anthu ena mu chipani momwemo. Chimwendo mwachisanzo zinkaoneka kuti nthawi zambiri iyeyu ndi Chimwendo sankaonerana diso labwino. Zinkapezeka kuti msonkhano umodzi koma pali chinkulirano nthawi chopasana moni mawu kuti akanakhala pamodzi zinkaoneka kuti anthuwa zikuwavuta. Koma ndikhonza kukusimikizirani panopa kulankhula kuti ngakhale kuti panali zinthu zambiri zimene zimayeneka kuti zikonzedwe, itafika nthawi yokuti anthu apite ma constituency awo akavoteredwe ngati ma MP, kunapezeka nokuti zinthu sizikukhala bwino kunkhani ya ma primaries mpaka na milandu mpaka na kukhoti kuti ayi amene achosedwe mu chipani cha MCP mpaka kukhoti kukawina. Panapezeka zinthu zambirimbiri kunali chipwirikiti kwambiri kunkhani yokhuzana ndi kuti iyeyo wawina masankho a primaries mpakana zinafika pokuti iyeyo wapita ku khoti ndi kukachita fight hard kenako ndikupanga chiganizo payekha kuti akufuna akhale independent. Iyeyu anayimirira kuti afuna azakhale independent chifukwa chokuti anaona kuti agwiritse ntchito njira zanomo. Akuluakulu ena achipani cha MCP sankamufuna iyeyu, anadziwa kuti akhonza kuzamugwetsa mwa njira ina iliyonse koma apange zinthu zothekera kuti azayime pa independent. Itafika nthawi yokhuzana kuti anthu aonese running mate wawo chakwera aonese running mate wake, anasokoneza anthu pamene anaoneka mu galimoto. Iyeyo ali mgalimoto ya mpanda limodzi ndi Vitumbiko Mumba kumbali inayi komanso vice president wachipani cha Malawi Congress Party mu nthawi imeneyo a Catherine Gotani Hara. Anthu ambiri ankazifunsa maganizo, ankazifunsa mafunso kuti kodi zikatero chakwera afuna tisewere kuti chani, komabe anthu ambiri sanachite mphuma chifukwa chokuti anaona zimene zinachita a UTM potenga a Newton Kambala kuwakweza mu chigalimoto chofanana ndi chimene chinakwera a Daliso Kabambe. At the end ndikuzapezeka nokuti asankha a Matthews Mtumbuka. Anthu anangosiya kuti chilichonse chimene chionekecho ndi chomwecho, kaya sankha Chimwendo ife tivomereza. Kenaka itafika nthawi yakuti aliyense akhale tcheru amve kuti kodi asankha ndani. Malo mosankha munthu amene wakhala ali membala wa chipani cha Malawi Congress Party kuchokera ku secondary school. Ndikukambatu za Catherine Gotani Hara, munthu amene wakhala ali membala wa MCP ngakhale mu nthawi imene anali ku college. Iyeyo anakhala weniweni wa chipani cha MCP pa campus imene ankaphunzira ku Chanko. Iyeyo anasiyidwa m'malo mwake anasankhidwa nzake wa mwana wake wa Chakwera amene ndi Vitumbiko Mumba. Anthu ambiri sizinawasangalase, anthu ambiri amene chipana chokonacho kutali sizinawasangalase, komabe popeza makamera amakhala ali busy kujambula palibe wina lense amene anali kukwiya. Kufikira mu nthawi imene kampeni inayamba, akuluakulu ambiri a MCP zinali zakuti sakutengapo gawo, komabe Vitumbiko Mumba pa ground anathamanga, anaenda malo osiyanasiyana iyeyo kufikira kuti mpakana anakafika ku Mulanje border kumene anagendedwa. Komabe iyeyo sanafoke, anafikira madera ochuluka. Iyeyo tikukambatu za Nyamata Vitumbiko Mumbayi anaenda malo ambiri yekha kupangisa kampeni ndi malo osiyanasiyana kufikira mu nthawi imene zosatira zinapezeka nokuti anthu atayamba kuvota sizikukomera chipani cha MCP. Nyamata Vitumbiko Mumbayi anali kuonesesa kuti zosatira zimene zikuchitikazo anthu asazivomereze. Iyeyo anayamba kupangisa ma press briefing ake ndi kuyamba kupempha amalawi kuti asavomere zosatira zimenezo chifukwa chokuti DPP ndi yakuba, chifukwa chokuti DPP ndi osakhulupirika, chifukwa chokuti DPP akudziwika bwino ndi kubera masankho. Mwakumbukira mawu aja kuti we got this. Mawu ake amenaja zinapezeka nokuti amusatira mkuluyo
mpaka nakufika mu nthawi imene akuluakulu ambiri a MCP anali kuvomereza. Ena amene ndi masapota a MCP koma akhala asali active pa ground anayamba kumayankhula mawu akuti a MCP tikuyeneka kuvomereza masankho ataluza. Akuluakulu a MCP ena amene ndi ammakola anayamba kutukwana na asogoleri kuti ndi asogoleri ozikonda amene sankamva zosatira, ndi asogoleri ozikonda amene sankamva zimene anthu ambiri ankafuna. Kuwauza inu ku MCP kuti zinthu zilongosoke, tachosani wakuti kuti pa udindo palibe aliyense amene ankachita. Kenaka Vitumbiko Mumba kunapezekana kuti oyamba matukutuku kwambiri kusafuna kuvomereza mpaka nakufikira mu nthawi imene Lazarus Chakwera anabwera pambalambanda ndi kuvomereza zosatira za zisankho. Nthawiyi ndikuti kutangosala maola ochepa chabe kuti ameke avomereze alengeze kuti amene wawina ndi ndani. Vitumbiko Mumba ndi mmodzi mwa anthu amene analowa chipani masanasana kutangosala zaka ziwiri kuti anthu akavote, ndi kuzichitira fight hard, ndi kutenga maunduna angapo mboma, ndi kuchita fight hard mpaka nakusankhidwa kukhala running mate. Zikanakhala kuti MCP inawina musiku alero bwezi tikulankhula kuti iyeyu ndi vice president amene kukubwerako azakhala president wa chipani cha MCP kapena azayambisa chipani chake ngati mmene akhala akupangira ma vice president ena m'mbuyomo. Owayo maganizo ano mukuganiza motani? Ngati mumamuona Vitumbiko Mumba ngati mmodzi mwa anthu amene ankafuna kubweretsa chisokonezo kuno ku Malawi, lola ndidziwe. Ngati mumamuona Vitumbiko Mumba ngati mmodzi mwa anthu amene ankafuna kubweretsa chilungamo ku Malawi kuno, lola ndidziwe. Ngati mumamuona Vitumbiko Mumba ngati ndi diso la ngati ine kuti ndi mmodzi mwa anthu andale amene ali ndi influence yonse yoyipa komanso yabwino ku Malawi, lolaninso tidziwe. Dzina langa ndine Sam Mavita. Until I do the next video, koma for now, see you. Ndiyankhulenso kawiri kuti happy New Year. Bye.